Nyang, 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 lagi nyang lah bana, nyong, nyong. Lagi nyang lah bana, nyang, nyang. Lagi nyang bana. Ginyang, ginyang sabana ginyang, susu sabana susu. Ai, apo karajo rambuik, rambuik rajo di ateh, di mano ati tak ka mabuak, ka dapek kasua tak bakapek. Duo kali lah karajo abuak, abuak rajo di ateh, di ma indak ka mabuak. Angek lah samba padeh. Nyang, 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 lagi nyang lah bana. Nyong, nyong. Lagi nyang lah bana. Nyong, nyong, lagi nyang bana. Ginyang, ginyang sabana ginyang, iyo sosok sabana. Apo karajo kaniang, kaniang giliran taji, di ma indak ka paniang, sampai kini alun babini. Duo kali lah karajo kaniang, kaniang giliran taji, di mano indak ka paniang, lai bajodoh indak babini. Nyong, nyong, nyong. Lagi nyang lah bana, nyang, nyang. Lagi nyang lah bana, nyang, nyang. Lagi nyang bana. Ginyang, ginyang sabana ginyang, onde susu lah sabana susu. Rabbi, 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 Allah Rabbi, batuan kito Nabi Muhammad, pangulu kito, wahai sahabat, salam sudaro nan mulo disambahkan, assalamualaikum. Oh, dengar kiasan, pidoman nak santun, iza zukirullah ndak parmaklum. Kamudian itu, wajilat qulubuhum, adapun mukmin samparono takuik. Oi, apo bilo Allah nan murah sabuik dirinyo Isa bamarah-marah buai. Lalaku dari mana cukuik. Karano bagitu, ka sidang jamuan, kok iyo silawat iko kito taruihkan, danga lagunyo buah dipaham. Untuak tamanuang nak doa silang. Umpamo manggaleh marugi nak jangan, nak jangan diri bacando si Andiah, umpamo si pakak mandanga tabaliak. Ai, urang mandanga lah sampai bapikia, nyo balanduang bapanek lihia. Bapanek pinggang, lutuik manggigia, apabilo ka pulang badalah panek. Kantua mato kapalo manggetek. Mato lah merah basapek gaek, jangan ditiru baparangai koncek, satu takajuik dibaok malompek. Indak dikana mularat jemopaan. Malang kok tamburi di aia nan angek, jari lah kambang, lutuik balipek. Muncuang lah kencong, cek mato lah ka darek. Baparangai paja ketek. Iyo, iyo. illallah. Iyalah, oh, iyalah, la ilaha illallah. Oh, Tuhan, Tuhan. Oh, Rabbi, yo nan di dalam nagari, oh, makaman. Adina. Adalah bana Tuhan, oh, de malaikat nyo. Iyo, ayo, de sahabat, oh, itulah Rasul. Udaro. Iyo, nan putuih. Oh, jago alah den nan putuih, oh, den sahodan ci, alah den nan jangan asu. Iyo, pilot, lah samo pilot, alah de kaduo yo. Oh, nyo lokomotif, samo lokomotif, alah de kaduo yo. Oh, nyo sopir, alah samo sopir, alah de kaduo-duo. Iyo, tau menteri, alah samo menteri, alah de kaduo-duo. Oh, nyo bukan menteri Japang, alah bukan menteri tu. Oke, yo, nde bukan iyo, alah menteri ayam, alah bukan menteri anso. Bukan menteri lai nyo jawi, alah bukan menteri kudo, bukan menteri, alah tukang suntik, alah koi kami nah. Aduh. Menteri basilawat dolar. Adi pagi hari. Inai ko iyo de tanah harimau. Alah jo tanah harimau, alah nyo suko dai. Lagu tak saroma. Abuah tak lah sarupo dia mulai. Bapak lai samo jantan. Samo tino dari lala. Tapi dibari duo sapatah jo. Aduh. Sanang dalam hati pasanjuak kiro. Oh, kiro. Oh, ka bidang pengajian lah kami arak kato-kato. Baik, karano lah pengajian. Iyo penting jadi kito. Iyo penting sakali. Pendidikan agamo. Allahu Rabbi, Tuhan Guru. Dengan bismillah nan lah disusun. Kapado guru, pintak mambao, supayo babeso lai hayo. Iyo, alhamdulillah, pulo dibaco. Kapado guru lai anak lah tanyo. Hayat jo hayu supayo babeso. Dari mano bana asal mulonyo, nak kami tarangkan jo ati sunyi, jaraniahkan muko, putiahkan hati. Oh, hayat jo hayu supayo basisi. Supayo babeso iduik jo mati. Andai mano lagi tu sagalo dagang. Janji kok sampai, ajal kok datang, di tubuah ka tingga, di nyawa ka tabang. Oh, tubuah lah pingsan, bulu maramang. Wahai sudaro, oh ya ikhwani, kadang ampek lai kanai kito kaji. Syariat, tarekat, handak katahui, hakikat makrifat, demikian lagi. Kaampeknyo itu andaklah satu, ampeklah dari bapo, ampeklah dari ibu. Nan maham ulemu, nak jangan ragu. Oh, ka mano pulo, hai paham dicari, oh. Lah dipusiangkan langik, ditambang ka bumi, di tubuah tatingga, di nyawa tapai. Ka mano pulo dicari bahar, lauik baharu lah, oh, carilah urang, oh, akan manyalam. Dengan Islam. Iyo, sangaik iyo dalamnyo, lauik baharu lah. Kito balayia jo lima toibah, pasang makrifat, jangan batuka. Tiado nan Tuhan malainkan Allah. Jadi kito balayia di tangah lautan. Iyo, layar lah kambang, oh, saumpamo awan. Mandari bunyi, tali lah bubutan. Nangkodo lah tagak, ka muko haluan. Oh, kito balayia, oh, sangaik lah kancang. Lauiknyo laweh, ko ombaknyo gadang. Iyo, kalau tak ado pidoman dipegang, urang manyamun lah di situ datang. Onde kalam dalam lah dengan lah bukan iyo kupala. Tulang lai sagalo anggoto. Oh, nyawa lah mangirap, oh, antah ka mano, kapado guru lai antah tanyo. Onde wahai iyo sudaro, ai andaklah danga, cubolah pikia, ai andaklah rajiah, sabana-bananyo. Oh, jangan bapaliang. Jangan bakisah. Ande wahai sudaro, oh ya ikhwani. Iyo, tampek maknanyo lah dengan lah Tuhan, iyo Ilahi. Partamo alemu lai handak katahui. Kado dagiang, oh, merahnyo sangik. Ari tulang lai itam, oh, inyo batampek. Oh, baitu baginyo lai, wahai sahabat, di dalam jantuang batampek ayat. Tauhid dirabo, andaklah ingek. Ayam merah saparati kawi. Saparatinyo bulan, onde cahayo ati. Cahayo jantuang, oh, bagai matohari, lah saparati langik. Rabu kito ini. Oh, cahayo buah pungguang. Cahayo buah pungguang saparati bintang. Oh, manarangi alam. Manarangi alam, mai tarang binarang. Iyo, indak bakuli, indak bakuli, indak batulang, indak badarah, mangko mangarang. Memang lai tanyo ka guru, oh, supayo nak tarang. Alah dek wahai sudaro, andaklah danga. Aratinyo guru, arasi Allah. Lai maknanyo sangkar. Maknanyo sangkar tubuah nan kasa. Jangan iyo bapaliang. Jangan bapaliang, jangan bakisah. Lai wahai sudaro, lai wahai sudaro. Andai kan tulang dari taruah jo nyawa. Sajalah. Oh, awal nan tidak ado permulaan, akhir nan tidak ado kasudahan. Hanyang jarani bak suto kulindan, dihimpunkan paham lai kapado Tuhan. Mahimpun iyo kan paham. Oh, andaklah dek ingati. Lai kicam iyo kan mato, oh, nyalang lai kan hati. Oh, suto nan halus, supayo basisi, supayo babeso, hiduik jo mati. Syariatlah pulang kapado hakiki, di situ kito manapati janji. Lai pandang iyolah rumah, oh, akan kito ni. Oh, arati iyonyo rumah, nak kami lah ditarangkan. Bukannyo rumah nan batiang baparan, hanyo rumah itu ka ganti kiasan. Oh, zat jo sifat nan kaputusan. Pengajian sakian diuraikan. Kok labiah yo dari itu, ilang pulo lah panyuruahan. Lai untuang iyolah anyuik, kok api nan lah padam. Oh, karateh balipek, jurutulih bajalan, kapado siapo ka kito tanyokan? Ombak lah pulang kapado lautan, jo kalau lawik kito jadikan sampan. Salamo iyo lamonyo, kito indakkan karam. Ambiak iyo ambiak, kasiah kapado Tuhan. Hampir nan dari tadi rangkuman, sakadar itu nak kami sabuikkan. Kurannyo kan guru nan simpang. Pitaruah iyo nan usang. Oh, kito lah dunia. Eko unjuak usah nak lapeh, oh, daripado tangan. Tapi taruih urang ambiak, tak dapek ditahan, walaupun panuah isi sukatan. Itu bana di dalam pangajian. Dalam pangajian agamo Islam. Disoal iyo pangajian. Sakian denyo sajo. Oh, karano ari dek lah laruik lah baransua iyo malam juo. Apo lagi badan agaknyo latiah, suaro lai agak lah tabedo. Oh, kok suaro lah manggorok-gorok bak bunyi koncek sadang marando. Iyo, gayo alah mandarau-darau, bak belek dilantak ayo tu puso. Ai acok bana malongo-longo, bak itiak jauah pulang sanjo. Iyo, rangkuman taraso padiah, raso maminum aia balado. Oh, tapi yo kandaklah si pinonton dek kami yo tatap lah bari juo. Ih, bari agaklah dek saketek barang sado iyo wae dek tacau. Maklum den nan lah denyo kito dek ka bapisah-pisah dek kini ko. Antah pabilo iyo dek masonyo kito wae akan ka basuo. Oh, mungkin di lebaran hayo haji kok lai baumua samo panjangnyo. Di tanggal 2 dek nan lai 18, insya Allah, iyo indak apo-apo. Di bulan iyo lah denyo tabik di jorong tabu baraiahnyo. Baitu nan kato lai Datuak kami, iyo nan di sanjo cako. Oh, kini yo bari yo malah hiburan. Kok lai ado juo nan takao. Yo, irama iyo nan mano bana kini lai akan kito cubo. Dipaisi kandak dek nan mudo jo nostalgia iyo nan agak lamo. Yo, irama iyo lah dek nan lamo, tapi ai mantap lah buninyo. Kalau diri kami lah dek baduo, insya Allah sajo ka jawabnyo. Antah lai iyo lai katakan, iyo lai antah dek kandido. Oh, cubo yo malah dek rasuk-rasuk, insya Allah ditolong ka manundo. Diparbanyak iyo denyo maaf. Kapado iyo lah nan tuo-tuo. Nostalgia masa berhiburan. Iyolah. Yang tak dapat terlupakan. La ilaha illallah. Terbayang-bayang di mata, tak luput dari pandangan. Bayang-bayang di mata, tak luput dari pandangan. Bayang-bayang di mata, tak luput dari ingatan. Bordayuang sampan kita badoa di Danau Toba, Sumatera. Riak gelombang manjadi saksi, sumpah janji sehidup semati. Gunung tinggi kan kita daki, lautan luas kita seberangi. Terbayang-bayang di mata, tak lupo dari pandangan. Nurhayati. Dengarlah ungkapan perasaan ini. kini. Ai, ai. Kau yang aku impikan pagi, siang, dan malam, kini telah menjadi miliknya orang. Hancur hatiku kini tiada terbilang. Nurhayati. Dengarlah semboyan laguku ini. Jangan kau memandang bintang di langit, pasir di pantai engkau lupakan. Habis manis sepatah buah, kini hanya tinggal kenangan. Terbayang-bayang di mata, terluput dari ingatan. Di mata, terluput dari pandangan. Iyo itu iramanyo puisi kandak nan mudo-mudo. Dipanjangkan bana kini yo ka malu yo. Tantu manggarik si sumik bagi urang nan tuo-tuo. Karano nan tuo-tuo lai bana di agamo. Iyo jo irama Minang. Iyo jo irama lamo, paisi kandak nan mudo. Dari kami nan baduo. Nyam, nyam, nyam. Aginyang lah bana, nyom, nyom. Aginyang lah bana, nyom, nyom. Aginyang bana. Nyam, nyam, nyam. Aginyang lah bana, nyom, nyom. Aginyang lah bana, nyam, nyam. Aginyang bana. Aginyang, aginyang sabana aginyang, susu sabana susu. Apo karajo rambuik, rambuik rajo di ateh, di mano ati tak ka mabuak, dapek kasua nak bakapek. Duo kali lah karajo abuak, abuak rajo di ateh, di ma indak ka mabuak. Angek lah samba padeh. Nyang, nyang, nyang. Lagi nyang, lagi nyang. Nyong, nyong. Lagi nyang, lagi nyang. Nyong, nyong. Lagi nyang bana. Lagi nyang, lagi nyang sabana, lagi nyang. Iyo, sosok sabana, sosok. Eh, apo karajo kaniang, kaniang giliran taji. Di ma indak ka paniang, sampai kini alun babini. Duo kali lah karajo kaniang, kaniang giliran taji. Di mano indak ka paniang, lai bajodoh indak babini. Nyong, nyong, nyong. Lagi nyang, lagi nyang, nyang, nyang. Lagi nyang, lagi nyang, nyang, nyang. Lagi nyang bana. Lagi nyang, lagi nyang sabana, lagi nyang. Onde susu lah sabana susu. Lai apo karajo mato, mato caliak mancaliak, malang balaki bojo nyorokak Honda ka dalam biliak. Ai apo karajo daguak, daguak di bawah muncuang, onde bedo lah babini gapuak, abih bareh ampek karuang. Nyang, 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 lagi nyang, lagi nyang, nyong, nyong, lagi nyang, lagi nyang, nyong, nyong, lagi nyang bana. Nyang, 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 lagi nyang, lagi nyang, nyong, nyong, lagi nyang, lagi nyang, nyong, nyong, lagi nyang bana. Di rantang dalam buah panjang, mungkin nyo badilo-dilo. Sakadar paisi kandak nan lah jadi rasonyo. Lai kalah bilang takurang, iyo maaflah kami pinto. Oh, badan lah latih-latih. Maklumlah kito yo dek bagaua sajak dari mulo sanjo. Dari kami salah di janggalnyo. Oh, lidah kami indak batulang, akan iyo balah kato-kato. Apo iyo binalah dek takana, dek kami alah basabut. tabuih sajo. Tasingguang disambia dek ka naiak, tageser disambia ka turunnyo. Diparbanyak iyo aibinnyo, maaf iyo sabaleh jo kapalo. Talabiah-labiah iyo denyo bana kapado urang nan tuo-tuo. Kapado iyo den nan lai angku-angku, iyo ai den nan lah di siko. Iyo kami ka bamohon. Hadirin iyo ai nan basamo. Di mano iyo sagalo, oh niniak iyo jo mamak, oi tuo ai den jo mudo, oi adiak o den jo kakak. Damikian jo lagi sagalo iyo dunsanak, ko minum lah den lah sajuak, oi makan lah den lah lamak. Sakarang adonyo kami akan ka mananta ulang. Kasalahannyo kami, oh, ata iyo lah banyak. Dek salahnyo duduak, dek salah iyo nyo tagak. Dek salah iyo nyo caliak, dek salah iyo nyo galak. Oh, lapiak iyo den lah kusuik, oi, sarok lah den lah anyang. Dek kasuak iyo den lah remok, eko bantah iyo den lah picak. Lah iyo jo maaf, oh, nan kami nyo minta, oh, bialah ka dunsanak, iyo ai sudaro kami. Maklum iyolah kito, balain iyo nagari. Antah iyo taupek, ai antah iyo nan tapuji. Lai antah kito batamu. Ai kamudiannyo ari, di labuah nan golok, oh, di pasa lah nan rami, ai, walau lah di Padang Panjang. Walau lah di Bukik Tinggi. Oh, alah iyolah kito, eh, sapo ka manyapoi? Kami lai sakurang dek kanti. Nan kok kanti nan lupo, oh, kami akan manyapoi. Anak kami nyo bao ka kadai iyo nyo nasi. Asa kurang iyo kurangnyo, ka waruang iyo nyo kopi. Alamat dek masyarakat, oh, nak tali lah dek tali, ai, sawatu lah dek nyo lagi, oh, dek kami lah dek pamilai. Antaro iyo nyo kami, ai, urang nan samo pandai, karano lah dek nyo dulang, alah samo lah kito pakai. Antaro iyo kucindan, oh, alah babagai-bagai. Andai kini iyo lah tibo, di maso akan nyo bacarai. Iyo nak sanang, nan tingga iyo salasai, sawatu lah dek nyo lagi, oh, ka andai lah dek dan tolak, lah kito lah dek bagaul. Cukuik lah dek samalam. Kami tu kami bamacam ragam, kok maraso manih di luluah jangan. Maraso paik usah dilutakan, bao bapikia lai sadalam-dalam. Sawatu lagi kasih nan basamo, iko imanah dari kami lah baduo. Dari Langkisau nan mulo partamo, alah babega bilangan kaduo. Lai baba nan barek isuak ko ado, sagi basilawak lai bacando iko. Oh, pasangkan kami kaduo pasangnyo di angin lalu, oh, pasangkan juo. Indak sampai dek angin rasonyo, di buruang tabang pasangkan juo. Kok indak sampai dek buruang rasonyo, kiriman surek lai jo sopir oto. Eh, lamo jo lambek ka sampai juo, kapan paralu uruik ka rumah tanggo. Maleh manuruik di talepon sajo, Beko kito bicaro lewat di udaro. Ojo nomor HP, bak kato urang kito, kalau nomornyo danga laju. Walau dalam babega, walau lah kisaunyo, satu-satunyo lah kami panyato. Oh, alang babega, oh, mulo partamo, iko nomornyo, catatlah basugiro. 0821 jo 70 217744-nyo. Oh, itulah nomor nan mulo partamo, nomor kaduo dangalah dek pulo. Nan kami panyato di muko dek basamo, dangakan bana iko bunyinyo. Oh, nomor langkisau dangakan pulo, dangakan bana, wahai sudaro. 0812 jo 75 247501-nyo. Onde Mailizar Chan itu kontaknyo, onde langkisau, oh, julukannyo. Di jalurnyo kito lai lah nyo ado, walau alam babeda ado lai padonyo. Dia nomor langkisau baitu pulo, baliau cukuik, iyolah kasadonyo. Ado sanak di situ, didoakan pulo. Lah kami doa, lah dek kan bana, lah dek ka Tuhan, lah dek Yang Aso. Lah umua lai nak panjang, rasaki nak murah juo. Iyo dek ibadat, lah dek ka Tuhan, batambah-tambah, lah dek handaknyo. Lai ko ado nan manggaleh, balabuah juo galenyo. Oh, tabali di nan murah, di nan maha tajuanyo. Lai ko ado nan bataranak, lah gapuak-gapuak taranaknyo. Mano batak lah ranak kambiang, tiok baranak tambah tigo. Mano bataranak itiak, taluanyo sagadang kapalo. Mano nan baparak subur-subur lah ditumbuahnyo. Jauah dari lainyo bala, dari musibah lai andaknyo. Labiah-labiah baparak taruang, dah buahnyo tigo itu. Mano nan baladang tomat, dapek buah lai tomatnyo. Eko ado nan marando, mandapek jodoh lah sudah eko. Lai mano nan gaek-gaek, babaliak mudo lah di andaknyo. Nan jo kalau mati mangkirupui masuak sarugo.